Iko bithi no ube ba bukugo nangjak ko bithi. O bithi ko to ba bukugo nangjak baba. Nwng ba logi se tongo nang ni. Nono bisas khaise. Ani ang kono rao ha. Nwng tamo. Hakina nwng kha. Nwng ye yong ba. Bwsana ni bagwi nwng bihik bwsano hamjak. Nwng ye yong ba nwng tamo. Ha? Bihik bwsano hamjak mani. Nini hamjakma poriman obo da. Tamni sa. Nini sama gwnang hwnkhe kebo tubui manya. Nini o boksa buksa kwrwi nini abo dui number kok se. Tamni kunia kunia thwina kwlai. O da kotho. Tamni video khaimaya sa. Tamoni sa. Buino waisa amtwi sao, waisa kaya khwnai saichigwi ma bukha kisa joliwi hinwi sao, waisa khe buya hinwi sao. Kok simi liya bini. Bor bwkha gwnang hai ma tongo. Abo khe sabo sa. Chwng aro thangwi jokhon swngwi mani bo bai malaiwi bo haino masa ni khe onyo tei basa ni khe onyo amtwi khe sao. Nini para khe boro? Narayan para NIT. Hingke orkho bai khe sokoi mani bo? Bo chwla bai hamjagwi tongo. Hingke hamjakmani 4-5 bosor hai rok kakhwna. Hingke haimani hingke 3 mas rok kakhwna ta. Hingke haimani thango phai loi sungwi tongo. Hingke amtwrwng wngani hinwi saimaya ta. Kero kaijak khe ne? Kaijak ya kho. Porin tongo. Bo class pori? Pora paijak emne khe B.Ed bo paijak, hingke tabuk SSC ni exam ri porikha pass wngjak. Borok bwswk bosor hamjak laimani borok? Hamjak laimani 4-5 bosor hai rok kakhwna. Miya koita rogo khobor mankha mono thwikha? Miya chwng khobor mama khe horni 12ta o. Khobor mankha khe no chwng oro sobaikha 2ta o. Aphuru bwsai se kwrwi. Bwsai kwrwi ta aphuru sir song se bono twlang hwnkhe bo police station o. Hwnkhe aro ani kui hwnkha hwnkhe saichung no khasijak yang tei police rok tai ko. Hwnkhe ba tamni bagwi police twlang kha? Aboni saimaya ta tamni bagwi twlang bo bihik se thwi hwnkhe ba aro se tongnai nang bwle. Bini dusuman kwrwi khe bwtangwi kha.